Сыллар хонуктар аян қастырыны элеңнехин түргендикті ағалар. Сери ынырық сыллары ағықтарыттан қайы үйе қасыме саңа көлуені жон үескеті. Олох уларыйда саңардылынна. Ол рәри, бу биһиги бүгүнгү жолло олох бутихин, уаттақ кыргыһыга олохторун толук урбут корсун бойыннар, сырдык аттары, киһи аагын сиппет сери сертибелере омнуллубаттар. Үгүс сылустата сахасаллааттара аспыт уадаханнаах, уат сериге, аарымы кыргыһыларга олохторун толук урбуттарын туһунан, бэйэтин иннигер сыл сору коңостон, бу күн сиригер олорон аспыт олугун улахан аңарын толору анаан минен ага дойду улуу сериитин историятыгар үйетитен хаалларбыт үтүөлээх киһибит биир дойдулаахпыт Дмитрий Дмитриевич Петров туһунан сырдатыахпытын баҕарабыт. Дмитрий Дмитриевич Петров тыынча тоҕус сүрбе биир сыллаахха сетинни аҕыс күнүгер билиҥҥи уус алдан, уруккута дүпсүн улууһун баатаҕай нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кинини дьоно Сибетей Миитерэй күнүгэр төрөөбүтүн иһин Миитерэй диэн ааттаабыттара. Төрөппүттэрэ үөрэҕэ суох дьон этилэр. Аҕата уол төрүт кыра эрдэҕинэ өлбүт. Онтон ийэтэ аҕата суох буолтун кэннэ нам көбө көнүгэр көһөн барбыт. Аҕатын аймахтара былырга үгэһинэн аччыгый уолу ийэтиттэн арааран баатаҕайга илдьэхаалбыттар. Онон Миитерэй ийэ аҕа сылааһын тапталын билбэккэ улааппыта. Оҕо сааһа сүрдээх кыһалҕалаахтык ааспыта. Ыал устун кэрийэ сылдьан сүөһү сааҕыныраастаан, окко маска улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, араас дьоҥҥо кыстаан олорбута. Кыратыттан олус көрсүө сэмэй, киһи тылын истигес буола улааппыта, үөрэххэ омсугуйан туран тардыспыта. Кини кыратыттан үөрэххэ олус дьулуурдааҕын үгүс дьон туоһулууллар. Бэйэтэ ахтарынан мин кыра сылдьан биири өйдөөн турабын, үөрэх эрэ суолум батыстахпына киһи буолуом дии саныырым диирэ. Учуутал олоҕо чүмэчи, умайар хараҥын сырдатаары, үөрэтэр оҕолоругар энчи, үтүө суолу олоххо ыйаары. Быдьыкти тыллар учуутал эриирдээх, ол эрэн бочуоттаах үлэтин киэҥник, истиҥник, сүрдээх сылаастык да ойуулаан көрдөрбүттэр. Дмитрий Дмитриевич Петров тыынча тоҕус төрдүөн сыллаахха Дьокускайдааҕы Пет училищаны бүтэрэн баран, төрөөбүт түөлбэтигэр чараҥай ситэтэ суох орто скуулатыгар алын кылаас учууталынан үлэтин саҕалаабыта. Бу кэмҥэ эдэр киһи олус умсугуйан туран үлэлиир, куоракка баҕат түнэн киирэн учууталлар иделэрин үрдэтинэр курстарын бүтэрэ охсор. Дьэ маннык үлэлээн эрдэҕинэ алдьархайдаах, хаан тохтуулаах сэрии саҕаламмыта. Бииргэ үөскээбит доҕотторо, табаарыстара, чугас дьонноро утуу сугу армияға ыҥыраллыбыттара. Тыынча тоҕус төрдүн биир сыллаахха Дмитрий Дмитриевиһи курбуһах оскуолатыгар үлэҕэ ыыталлар. Онно бастаан үөрэх чааһын себиэлиссэйинэн, онтон директоринэн үлэлээбитэ. Бу үлэлии сырыттаҕына хаста да армияға ыҥырыллаһыдьыбыта, ол эрээри доробиятынан сөп төбеспэккэ тыылга учууталынан үлэлии хаалбыта. Тыынча тоҕус тыынча тоҕус төрдүөн биэс сылларга найахы ситэтэ суох орто скуулатыгар директоринэн үлэлээбитэ. Бу сылларга кини үрдүк үөрэх кыһатыгар
Жокускайдағы Пет институтка историк идетигер кетактен үйеренер. Үлели үс сылыһигер. Ол быһыгар бир сылга икки курсу битерен, мөрү ортос кулатыгар үрдүк үөрехтээх история чуталы болан, сүрдээх ситихилэхтик үлелээбите. Эдер киһи оруйон общественный олоғор кең далаһыннаахтык кыттыһара. Биллерин курдук учуутал үөреппит оҕолорунан сыаналанар. Дмитрий Дмитриевич Петров историяға уһуйбут үөрүөхтэрэ таах хаалбатахтара. Кини үөреппит оҕолоро Афанасий Сыровацкий, ученый-историк, Василий Румянцев, Павел Павлов, советской партийный үлэһиттер, Александр Рыбкин, Иван Колодезников, үтүөлээх учууталлар, Василий Прокопьев, Иван Охлоков, оскола директордері, Дмитрий Пухов, биллилэх журналист, Иосиф Портнягин, педагог ученый болу үмүттеригер терех болбута чуолкай. Тыынча 904 сыллааққа Жокускай коракка наукалар академияларын сақа сиринээҕи салаата аһыллыбыта. Манна наукаға сыһаннаах дьону көрдөһүн болбута. Оччотооға үерех министрин солбиячы чемизеп быһа мэккилээһининэн Дмитрий Дмитриевич Петров быһаччы аспирантурага үерех киирбите. Онон тыһынча 904 агыс сылтан тыһынча 994 сылга диэри кини олоҕо барыта наукаға анамыта. Тыынча 905 агыс сыллааққа Москва коракка исторической наука кандидатын ылар диссертациятын ситихилээхтик көмүскээбите. Бу кандидатский үлетин сүрдээх актуальный темаға суруйбыта. Ол курдук саха сирин колхозтаах бааһынай аймаға аға дойдуну күмүскүүр сери сылларыгар диэн суруйбута. Бу үлени специалисттар берт улахан суолталаах, дерин ис қохоннох, онна улахан жылғалаах үледен сыыналаабыттара. Кини научный эйгете саха сире аға дойдуну күмүскүүр тыынча 904-405 сыллар диэн болбута. Же туоккулооран кини ити теманы талбытай. Бу сүнкен суолталаах теманы ыларга бир сүрүн төрөтүнөн буолар Дмитрий Дмитриевич каста да фронга ыңырылдан баран, доробуетун туругунан кыйан саасаадах тутан церилеспетеге. Ол да ихин нар этер болара. Мин бирге үескебит үелэннэхтерим, доотторум, аймактарым сери толоонуттан төннүбетектере. Кинилер кэриестерин үйетитер, мин ытык иехим, диире. Бу сылларга биһиги ие дойдубут көмүскелигер, атын баромуктор дьондорун кытта бир ньыгыл кеккеге туран, саха сирин чулуу уолаттара, төрөбүт бордарыттан кыйыраах телэһийэн тиен охсуспуттара. Биллерин курдук, саха нороотун историятыгар бу аан бастаан, саха бойуннара төрөбүт сирдериттен тээн охсуспут дойдуларын көмүскеспит түгеннери болар. Саха сирин тыһынчанын чулуу уолаттара, ие дойдуга муңура суох бернидээх буолууну, колобура суох корсун быһыны көрдөрбүттере. Кинилерден үгүстере, бээлерин ытыкиестерин тиһэҕэр тиийэ толорулдьан кыргыһыы хонуутугар геройду охтубуттара. Төһө да ыраах олордор. Саха сире народ уопсай босхолунулаах оксуутуттан туора туран хаалбатаға. Тылга хаалбыттар, барыта фронт туһугар, барыта кыйы туһугар диэн лозунунан үлелээбиттере. Бу дьиҥ чахчы киһини долгутар народ историята научный өттүнен суруллалиге. Ол ону саҕалаабыт
атагар турурбут кихинен Петров Дмитрий Дмитриевич болар. Дмитрий Дмитриевич саха сиреттен барбыт бойыннар, улуу сериге кыттыыларын туһунан материаллары ордук эрчимнээхти комуян, түмен, ырытан, сырдатан барбыта. Кини дойду үгүс архыптарыгар үлэлээбите, тыһынчанын докумоннары хаһаспыта, сери тыыннаах кыттыылаахтарын кытта сирей көрсөн кепсетере. Киһи сөҕөрө баар, хас биирди сери кыттыылаагын ханна, хаһан сериилеспитин тустаах киһитээҕэр ордук билэр буолар эти. Сыралаах көрдүүрүлө түмүгэр берт үгүс жоҥҥо, фроҥҥо барбыт саллааттар дьиҥнээх дьылхаларын туһунан аан бастаан докумоҥҥо олоҕуран иһитиннэр бите. Дьэ ол иһин кини баһаам элбэх махтал суруктары тутара, бэйэлэрин оҕолоруун, аҕаларын дьылхатын туһунан үгүс дьон киниттэн сураһыллар этэ. Саха сирин серии кеминээҕи историятыгар ыспыраапкы биэрэр сүрүн киһи курдук сороҕор буолара. Дмитрий Дмитриевич Петров төрөөбүт сахатын сирин дьону сэргэтэ, аҕа дойду сериитигэр уонна тыылга кыттыыларын барытын үөрэтэн, чинчийэн, элбээх саллааттар суруктарын, ахтыыларын хомуян, архыыптары хасыһан олус дьулуһан туран үлэлээбитэ. Уаттаах сериге хорсун быһыыларын көрдөрбүт дьон орденнарын, мэтээллэрин, бэл диэтэр Советский Союз героин аатыгар түһэриллэн баран ылбакка хаалбыттары, өлбүттерин да кэннэ бу үрдүк наҕараадаларын туттарары ситиспитэ. Кини утумнаах турур суутунан биһиги биир дойдулаахтарбыт Владимир Лонгинов, Федор Охлопков, Николай Кондаков, Алексей Миронов, Николай Степанов герой үрдүк аатынылбыттара. Ону таһынан 1993 сыллааққа Михаил Стрекаловский, Виктор Захаров герой атын ылбыттарын туохулур докумоннары республика үрдүгү органнарыгар түһэрбите. Саха сире аҕа дойду сериитигэр киллэрбит кылаатын исторической наукага чопчу местени ыларын белиэтээбите. Корсундук охсуспут саллааттар ааттарын үйетитиге, илмен күөлүнен, саха сирин улуустарынан, биирди нэһилиэктеринен, өйдөбүннүк памятниктары оҥуруга улахан үлени ыыппыта. Төрөөбүт уус алданын улууһун дьоно сэрииге кыттыбыттарын туһунан умсугуйан туран кепсиир суруйар буолара. Баатаҕайыгар тус бэйэтин күүһүнэн обелиск оҥотторбута. Улугуруу бириэметигэр кырыы соҕусоммуктар сэрииге кыттыыларын туһунан суруйары соччо сөпсөөбэт этилэр. Онон Дмитрий Дмитриевич Петров биир кинигетин суруйа сырыттаҕына нар сахалыыра суруйбут, кинилэр эри сериилеспит, өлбүт сүппүт эбиттэр диир дьон баар этилэр. Ол иһин ити киниге бэчэйкэ тахсара улахан күчүмэҕэй буолан барбыта. Манна miэстэҕэ үлэлиир сиригэр үчүгэй соҕус тирэх суох этэ. Хата буолар буолбат мэһэйдэр үөскээн барбыттара. Кини улахан маршаллары, генераллары сирей билеттиир этэ. Холобура аатырбыт маршалга баграмяҥҥы тии сылдьан тугу билэрин барытын кэпсээн биэрбит. Онуоха киһитэ бэркэ диэн сиҥээрэн истэн баран эппит. Атын омуктар сэрииге сылдьыбыттарын суруйбаттар, ол иһин биллибэттэр. Эн буоллар норуотун иннигэр улахан хорсун быһыыны оҥорбуккун, дьоҥҥун сэргэҕин үөтиппиккин. Кинигени түргэнник таһаар, баҕар атыттар эмиэ холобур ылыахтара, диэн. Кырдьык бу киниге урукку Союз омуктары сэрииге кыттыыларын туһунан бастыкы суруйуулар ахсааннарыгар киирсэр.
Bir дойдулақпыт ученый Дмитрий Дмитриевич Петров сүрін научный үлелерін аттыр боллаққа. Икки частах Якутия в годы войны. Якутяне в боях с немецко-фашистскими захватчиками. Якутия в годы войны. Трудящиеся в тылу. Истомнах вклад народов Якутии в дело победы. Фронтовая печать о воинах из Якутии. Вспоминают ветераны. Саллаттар сурктара. Якутяне о боях на озере Ильмень. Бу кенигелери тахынан элбэх научный статьялары суруйбута. Бу суруюлара үрдүк сыанабылы ылбыттара. Дмитрий Дмитриевич сақа кыржаға суруячыларын кытары билсере, доғырдығыра, суруячылар мұньяқтарыгар, сиестерігер, мәлжетін кыттыны ылары. Көбіс күні үрдік оңуақтақ, мишәрдәбітнен көрсөр Дмитрий Дмитриевич доғыры атаға әлбәғі. Өссі жараңай сколатыгар учуталлы сылжан Дмитрий Дмитриевич ити осколаға пионер бахатайынан үлелер күйі керген ылбыта. Сақалар аннаңнайғы композитордара Адам Васильевич Скрябин суыз соғытық күйі Евдокия Адамовна Скрябина ете. Кенелер опсайы сәтті оламыттара. Оғылыр бұққа бары үрдік үйректен біттері, ыл бол бұттара. Митрейдех жабжей төһөдө элбек оголох ыл болбуттарын ихин, аймактара, бир дойдулаактара өрүүтүн кенилерге сылжар, сайынын үстүү төртүү ого кирен үйракка туттарсаллара, сорохторо кенилерге олорон үрдүк үйрагы бүтербиттере. Оннук үтүе семей майгылаах ыл, куорат бир мааны ылы болан, кыһыл көмүс сыбайбаларын белиетен, өр сыл жоллоқтук олор буттара. Өр сыллах утумнах үлетин сыналан, кини наукалар академияларын сибиддегі салатын үтүелех бетеренин атыныл бута. Саха республикатын, наукатын, онна культуратын үтүелех үлети бол бута. Дмитрий Дмитриевич наха дойду тумсак кихете. Кихеқа самай чугас төрөбіт сиреден этер болара. Сылын айы дойдутугар уусалдан батаға егер тақсан, кыржағастары ытчаты кытты көрсүхен, аймақтарыгар қонон, өрен, айылғаға сынянан барар үгестәғі. Тынча 994 сыллаққа Дмитрий Дмитриевич Петров үдели хамсы сылжан олоқтон туарапта. Кини уусалдан улуһун, онна батагай нехилегин бочоттах олохтоого, төрөбүт нехилегер кина атынан уулусса бар. Тыынча 996 сылтан батагай ортос куулатыгар бастың билилех, общественник үйренечетигер кини атынан стипендия олохтонор. Бир дойдулақпыт, киен туттар кехибет, Дмитрий Дмитриевич Петров сырдык атын нехилеген жоно эре болбакка бүттүүн сахатын сирин жоно күндүдүк саныыллары болуу диэн эреллээхпит. Кини норотугар қалларбыт үтүө өңөлөрүн ким да умнубат.